Langkaijan ahavar along aron re pen kaboha atum aphan ketharliji arni kelar. Laso chiklo angbong ketharliji aphan kachisi. Bokajan along 12 angdeng National Shotokan Karate Federation of India Championship aphan mei kangni. Rongorak, Ronghang Rongbong along botor sarpo karkli pen arve kepha. News Time along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo. Nang arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen There niphai 11 arni Langkaijan along aron re pen hem kekimthip Bangladeshi atum aphan ketharliji arni lo. Sitame Hojai District DC lapen SP atum kachiningri ateng pen ketharliji arni kelar ponthu abirta. KAT News apherangke Raju Kathar pen birta nangpale. Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen patumi There niphai 11 arni aron re pen Karbi Anglong alongli Langkaijan along kedothip Bangladeshi atum aphan ketharli arni lo. Laso ajok There niphai 11 arni Range Forest Office, Northern Range, Bokulia along Karbi Anglong Police asaiphu pen chenglok ongdung keton kelang asaikhi atum chesik chedang pon rintilo. Bonsitame Hojai District DC, SP atum pen kachiningri ateng ketharli arni lar ponthudetlo pusi CEM ahin pen pachini. Sitame There achiklo angbong Langkaijan along aron re pen longle kacherai atum aphan tharle vekpo. Laso aphi West Karbi Anglong ahoi Block 1, Block 2 pen chenglok Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong alongri prekjam ahavar aron re alongle kacherai bor-i atum aphan ketharli asai dengpon phitpo puta CEM Ronghang pen There niphai 11 arni Vothatlangso Salona aklam along kepaman pon ingdeng 45 KSA Annual General Conference rat ameipi along lamthe kejai pon pado. West Karbi Anglong Rongorak Ronghang Rongbong along There niphai 11 arni botor sarpo aphan kardom mate karkli pado. Kathar sarpo lapen Kathar riso atum Hemphu Mukrang lapen Rasinja aphan thokjirsi sar angthun ajutang amo papleng. Botor sarpo aphan kardom adichi ateng Ummaha lapen Umlarong alongri ahabe atum adovan akengri along horhak paledun. Kathar sarpo aporom kejut pen arve kedok pirthe nangsun. Karbi Recho Ramsing Ronghang, Pinpomar Habe Kong lapen EM Rupsing Teron lapen Deputy Secretary R Rongpi atum chetongdun. Amri Karbi Youth Festival kepaman pon along Greater Guwahati Karbi Students Association atum penta kachetongdun abirta KAT News along birta nangli. Karbi pulote nahok a-Karbi ta Karbi lo. Lapen ilitum chinghon seroi abang akenangsot binong. Non ephrang kevangjilang arni pen kachingki kachethan lapen kachingrup thekverji aphan There niphai 11 arni GGKSA amaiphu Thoromsing Ronghang pen jalin ponsi Amri Karbi Youth Festival along Greater Guwahati Karbi Students Association ahin pen chetongdun pen Karbi akekan paklangdun. Lapen Amri Karbi Youth Festival tirikam amei, amaiphu chunbang lapen klembangphu bangphi atum pen sitame non kevangjilang arni penke kacherap kacheto thekverji aphan chingki chethan tekang. Non malomso apor aphan dina apharman birta mung tamarik sina. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahir ingtangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non ke pray to duklo. Neli ta hem kimi kim bomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Bokajan PHE IB along There niphai 11 arni, arni kangsam porphai 6 apor pen kechengsi bangpho amei kangni. Bangphu amei kepadopon along Manoj Bora pen kachepahemphu pon amei along Bimol Basumatary pensi mei kepha alam than pajirmi ponlo. Bokajan Karate Do Association atum kachepatirpi pen isi tirikam amei sengsi kevangji Jangmi achiklo niphai 26 pen niphai 28 arni an Bokajan Kalakshetra Auditorium Hall along 2018 aningkan abahak 12 angdeng National Shotokan Karate Federation of India Championship Bokajan alongsi adim pathik ponlo. Lasi mesen pen kepachun pame thekji aphan un an pen cherap chetodun horji aphan jasemet pen kachingvai along ardi pi pon. Labangso kachepate along India havar prekjam ahavar along kachepahemphu bangphu bangphi atum vangji. India adangpi pen kevangji alongri atum lake Manipur, Nagaland, Haryana lapen Bihar ahui adim along pen vangji. Kevangji Bhomkuru arni puthot bangphu amei dothuji. Halaso ahut kejong pontang amen kedo-an kachetongdun petji aphan kachiningri pon pado. Guwahati rongsopi pen There niphai 11 so-arlo bangpho atum motorcycle pen West Karbi Anglong kejui kelang adim nangkahumri abirta KAT News apherangke Biren Enghi pen birta nangpale. Assam angkang pen kelang mesen adim angbong pen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong alongri prekjam ahavar along kejui kelang adim ahokpet langmesen binong pusi Guwahati rongsopi pen motorcycle pen kevang so-arlo bangpho atum pherangke angno ningje. আমি অলৰেডি কোকা আমি চাই আহিলোঁ, খুবেই ধুনীয়া জেগা। অসমৰ মানুহে আহি পিনি ইয়াতে, অসমত ইমান ধুনীয়া জেগা আছে, মানে অসমৰ মানুহ ইয়াতে আহি পিনি চাব লাগে কেনেকুৱা কি জেগা আছে। আৰু কাৰ্বি আংলঙত ইমান ধুনীয়া এটা জেগা, ডিমা হাছাও, মানে লাইক আমি যোনটো এতিয়া পকা কৰি আহিলোঁ, আমি এতিয়া পানীমূৰো যাম। আৰু যদি টুৰিজিম ডিপাৰ্টমেণ্টে যদি অলপ চাই মেলি দিয়ে, এইটো অসমৰ খুব ধুনীয়া জেগা এটা হ'ব, চাবলগীয়া জেগা। আৰু অসমত এনেকুৱা জেগা বিচাৰি পোৱা মানে বহুত আমি মানে সৌভাগ্য হেৰি কৰিছোঁ আৰু। তাৰপিছত সেইখিনি, for like tourist ডিপাৰ্টমেণ্টক সেইটোৱে হেৰি কৰিছোঁ যাতে অলপ চাই মেলি দিয়ে। Lapen alanglitum pen kaningje thu ke la-an kelang mesen adim ke-ong Karbi Anglong along Tourism Department atum pen prapjin pen sai deng nangji puta ningje. KAT News tame birta abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, tumi thakme kurvangthu.